Taakkanna. Kiisini ajorput. Qaqugumi ateqarpoq. Ittoqutigivara. Taanna qimmeq uannut ataqqinnittuuvoq. Piumasakka taassuma ingerlattarpai. Taannaqanngikkaluarpat immaqa angusaq allaanerusimassagaluarpoq. Qimmini aqutsisora. Uku tamaasa aquppai qimmit. Taassuma. Qimminut ersitorujussuunikuugama 2021-kkunni aatsaat qimussertalerpunga. Taanna siullerpaajulluni kammagilerpaanga. Isumalluutigilerpaavara qimmini aqutsisuugami. Naalagaagami. Ningioqutiga aakanna aamma qaqortoq. Aana ningioqutiga Bianca. Biancamik ateqarpoq. Allani mikinerugaluarluni nakuunerusarami. Aamma taanna takinequtigaara. Taanna qummukajakkut uannut isumaqarneruvoq allaniunngitsoq. Ningioquteerarsuaq mikisunnguaq ilamini nakuuneq. 2021-mi qimussertaleqqaarama sianiippasigisarnikuusara mikivallaarinikuusara sunaaffa ningioqutissaaq. Uku Biancakkut qaqulu qatanngutigiikkamik. Sanileriiginnaavinnikuugamik taakku ilaminiit pitsaanerugamik aqutsisinnaanerullutillu. Allat misilittarnikuugaluarpakka takinequtigalugit ajoramik. Taava taakku qinernikuuakka. Siullermik qimminut imatut annertunerusumik soqutigisaqanngilaq. Kisianni ukiut ingerlaneranni qimmini isumaginnittarnitsinni peqataasarnermini taavalu sulisut annertuumik maani sulisut qimmilerinermut pinialunnermut allanullu soqutigisaqartuugamik. Taakkua ilaasa uummarsariartorsimavaat taava qimmilerinermini massakkut pimoorussinera malunnartorujuuvoq soorlu qimmilivimmukaraangami qimmit nerisikkiartuinnaraluarlugit tamaasa ilasseqqaartarpaat, isiginnaarlugu nuannertorujussuuvoq. Rasmus Christensen 16-inik ukioqarpoq Nuumminngaanneersuullunilu. Inuusuttuaqqanut nukappiaqqanut ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmut Qassapermiunut Sisimiuniittumut siornaak inissinneqartussanngornini peqqutigalugu ilaquttani qimallugit Sisimiunut nuuppoq. Imminullu imatut ilisaritippoq. Uanga Rasmus Christensenimik ateqarpunga, Nuumminngaanneerpunga, 2021-mi maanga Sisimiunut nuuppunga. Qaqortumi inunngorpunga, Nuummilu peroriartorlunga. Taamani mikillunga peroriartorpunga aataaga ilagalugu angalaaginnaavittarnikuugatta. Taava Nuummut nuukkatta iluamik sujunnaarnikuugatta angajoqqaakkalu. Taava aneertalerama ussernartorsiortarlunga. Ussernartorsiornerup nalaani ajortuliortarnikuugama maanga Sisimiunut nuutsitaanikuuvunga. Taamani naalanngitsorujussuunikuugama Nuummiuallarama eqqunngitsuliortarnikuugama. Taava naggataani takusinnaalernikuuakka. Rasmus Inuk initoorujuuvoq imatut paasillugu, inimut iseraangat ingerlaannaq malugisarparput. Nipaqanngikkaluartorluni. Qiimasaartuuvoq, illarumatuujuvoq aamma. Aamma kisianni nipaaffisinnaaffeqartarpoq. Maani amerlanertigut nuannarineqartorujuuvoq tamani inoorsaartuugami. Rasmusi 14-inik ukioqalernissami tungaanut qimmit qimuttut soqutigisimanngilai silattuussarinngilaami. Ittuat. Maanga nuukkama eqqarsarnikuunngikkaluarpunga qimmit soqutigilissallugit, ersiginikuugakkit taamani. Ersigisorujussuugaluarakkit. Sunaaffa uummateqarfissakka. Sunaaffa anguniagaqassutigisassakka. Massakkut isumaqarnerpaapput. Ilinniartitsisiginikuusara Jaakkoova aamma sulisut allat siunnersuisarput. Kisianni Jaakkoova ukioq kingulleq ukioq naallugu qimusseqatiginikuugakku. Taava ilitsersuuttaraminga qanoq iliussanerlunga. Taava qimussertalerpunga nammineq. Angutini kommunimi sukkaniullunga peqataaqqaarpunga ukioq kingulleq. Normuutaallunga tikippunga. Taava aamma tullissaani alupaani aamma ottaallunga tikippunga. Tapersersorneqartorujussuuvunga. Assut tapersersuipput. Immaqa tapersersorteqarsimanngitsuugaluaruma angusaq taama angunavianngikkaluarpara. Suna tamaat kisima ingerlassimasuugukku pitsaanerusinnaanavianngikkaluarpoq. Tapersersortigisaata aamma ilagaat ikinngutaa Aqqaluk Rasmus qimmilerisoq ikiortarpaa. Rasmus Inuk aallaamasoq. Uteriittuullunilu. Ataqqinnittoq. Tassa tamakku. Rasmusilu ikioqatigiilluarnerat peqquteqarpoq. Nalunnginnakku ikiortussaagaanga arlaannik pigaluaruma. Aamma qimusseqatigalugu nuannarami ikiorlugu. Ataavartinnissaa inuttaata ernumaginngilluinnaqqinnaarparput. Kisianni ataavartinnissaanut iluatsinnissaanut maani suliniutigut ukuupput. Maani najugaqarnermini illup iluani suliassat assigiinngitsut suliarisarpai. Qimmilerineruna piffissalernertorujussuaq. Piviusorsiortumik assilialersortarparput qimmeqarniaraanni, suna pisariaqarnersoq. Inuttaata nalunngilaa qanoq piffissaq atuutigisariaqarnerlugu. Kisianni aamma qimmeqassagaanni aningaasassaqartariaqarpoq. Tamatuminnga tapersersorparput imatut, ulluinnarni inuuniarnerani qimmilernerani ilitsersuunniarsarivarput. Ullaakkut makittaarnissaq, unnukkut innajaartarnissaq, suliffittaarnissaq, angerlarsimaffiup paarinissaat. Tassami nalinginnaasutut maanngaanniit aninnissaannik piareersarnerani annertusaataanerugunarpoq qimminut, qimmeqarnissaminut aningaasartuutissaa, piffissartuutissaa, paaseriissagaa maani. Taava anigunik tupannginnerussagamik qanoq akisutigisoq, qanoq piffissaq atornartigisoq saniatigut. Taamannak ataavartitsinissatsinnut kaammattuisuuvugut maani. Qait. Tapersersorneqarluarnerminut takussutissaavoq ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmiit aniguni qimmissaqartinneqareerluni. Kinguaavinik piumaarpunga. Uku arlaqaaluttuut uannut allagartaqalereernikuugamik. Assut qujanarpoq. Taamatut periarfissaqartinneqarsinnaagama. Immaqa oqarluaannaraanni aavaniilereerami qimmilerinissaa aamma aninissaminut pilersaarutigereerpaa, qimmeqarfimmiissinnaasumik najugaqassalluni. Imatut paasillugu, nammineerluni kissaatigivaa Sisimiuniiginnarnissaq. Nuummiugaluarpoq. Takorluugarivara Sisimiuni ineqassallunga, Sisimiormiussallunga. Aamma nuannarigakku manna nuna. Qimmeqarfiunngitsumik inuusinnaajunnaareernikuugama. Qimmit isumagisassarujussuupput. Isumagisassanik ulikkaarput. Assigiinngitsuupput. Soorlu ullumikkut anaajaavugut, makku anakkut piiarpagut. Massakkut tukalaaraluarpoq anaajaavugut. Taava aamma alui suliarisarpagut, makku meqqortaat piiarlugit, kukiiarlugit. Anutit mikigileraat anuliullugit. Illuaqquit illuaqqat torersaallugit. Assigiinngitsorpassuillu. Qimminngooq asanninneriinnaavimmi peqarami, isaasalerlugu, uumasuutaasut piginnittuminni isumalluuteqartarnertik takutittaramikku oqaasinnguisinnaannginnamik sakkortuumik. Taamaasilluni Rasmusip aamma immaqa taanna akileriittutut pilluni, qimmimut asanninneq, qimmimi asaneqarneq. Taanna atortorujussuuaa. Puupik. Puupik. Rasmusip qimmit soqutigileramigilli ulloq manna tikillugu tapersersortigissaarpoq. Allaat Avannaata Qimussersuanut sukkaniuteqataanissaminut periarfissaqalerluni. Pissangasorujussuuvunga. Quinannartumik pissangaammeqattaarpunga. Ajorinagillu ajorilertaqattaarakkit. Kisianni ajornanga apuukkuma qujanaq. Misigisaqarluarnissaa ingerlalluarluni ajutoorani ajunngitsunnguulluni apuunnissaa. Soorunalimi inuttaa nammineerluni takorluugaqarpoq qanoq inississinnaanerluni. Uagut nammineerluta aamma kissaatigivarput angusaqarluarnissaa. Kisianni apuunnissaa taanna pingaarnerutipparput unami inuusoqigami 16-iinnarnik ukioqarluni. Ataavartitsissaguni, siunissami takorloornartorujorujussuuvoq ingerlatsinermini taama ingerlaannassaguni aamma qaffasinnerusumik inissinnissaa. Kisianni uatsinnut tassa pingaarnerpaavoq inuttaa nuannisarluni misigisaqarluarnissaa. Rasmus, tassa angannaannguaq aallassaasi. Qanoq misigisimavit? Pissangavunga. Ajutuunnginnissannillu kissaateqarlunga. Ullaaq iterama qanoq misigisimavit? Ullaaq iterama eqqarsaateqarnanga innangaqqaarpunga. Rasmus Christensen Avannaata Qimussersuanut peqataanngaarnermini nummer 25-ulluni tikippoq. Akunnerit marluk minutsilu atorlugit. Angorusutani taamaalilluni anguaa misigisaqarluni ajoranilu tikilluni. Qilanaarissaq qaangiuppoq, qanorpit? Ajunngilanga. Ajornanngilaq, tikikkama nuannaarpunga. Ullup sinneri angerlariarlunga, uffariarlunga nereqatigissaagut. Pilluaritsi naammassininni. Qujanaq. Ajunnginnerpaamik kissaapparput. Aamma massakkut ingerlanera sivitsortumik malinnaaviginerani takuneqarsinnaavoq. Nammininnguaq maanngaanniit aniguni isumalluarnartoq. Ineriartornera piffissap sivikitsup iluani sukkasoorujussuartut taaneqarsinnaavoq. Nereqqammeq.